Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus qaib nej pom ntawm no yog ib tug lau qaib txuas pom ib na. Nyaum kawg nkaus li. Lub sij no nws xum xum ces zoo li no lawm xwb tsis tshua zoo nkauj. Lub caij uas nws tiv tiv tiav tag ces nws tshiab kawg nkaus lawm. Nej pom no na, seej kawg nkaus li. No na, muab nqus los ze ze nej sawv daws saib zoo nkauj kawg nkaus lawm. Tiam sis nws xum xum ces nws qua lub suab tsis tshua zoo li yav tag los lawm na. Thaum twg nws cov tis rov tw rov qab ntes li qub ces nws yuav rov qab qua zoo ib yam qub na. Tus lau qaib no yog ib tug lau qaib ntaus poj tab sis zoo cuab kawg nkaus na, tus no peb cuab tau ntau tus kawg nkaus li lawm thiab na. Nyaum kawg li lawm. Ib tsoom phooj ywg, cov nyob deb ces nej pab nrog kuv saib kuv cov video koom kev lom zem na. Cov nyob ze los nej leej twg nyiam ces nug tau. Tus qaib no yog ib tug txiv qaib zoo nkauj kawg nkaus li ntag na. Tiam sis coob coob ces yuav muab muag zuj zus mus kom tag tseg tsawg tsawg xwb ua noob rau lwm xyoo mam rov muag rau nej na. Yog leej twg nyiam no nug tau na. Seej kawg nkaus lawm. Daj kawg nkaus lawm, nej saib lub caj dab saib mog. Daj thiab lub ib ntseg seej kawg nkaus lawm. No koj cuab los pes tsawg niam na? Muab tso ntog poj xwb ces tsis muaj ib tug mus tos yeej nws li ces nws kuj khav kawg nkaus lawm. Qua lub suab luv ne yom. Ib zaug no xaus xaus ces nws qua lub suab tsis tshua zoo lawm, tej zaum tej tug nyiam tej tug kuj tsis tshua nyiam thiab, tiam sis lub sij uas nws yuav plaub ntev li qub ces nws yuav rov qab nyaum ib yam nkaus qub. Nej saib kuv cov video pab like rau kuv yom, kom kuv paub tias nej nyiam kuv cov qaib thiab nyiam kuv cov video thiab na, thiab pab txhawb nqa kuv na. Txhawb nqa kuv ua ntej kuv mam thim rov rau nej os. Xin chào tất cả các bạn. Đây, trước mắt mình đây là một con gái một. Các bạn cùng Xuân Thảo xem vui. Mùa này gà thay lông nhiều nên độ gáy của nó không được căng mấy. Đây là gà S1 chuẩn luôn nhá. Gà vừa đúc vừa mồi. Hôm mình mồi được rất nhiều con rồi, con này. Năm nay do nhiều gà nên bán bớt đi. Anh em ai có nhu cầu thì liên hệ mình nhé. Con gà này mình trao bán với giá là 1 triệu đồng ạ. Các bạn xem video, nếu thấy hay và thích gà mình thì hãy nhấn một like để Xuân Thảo biết nhé. Tsoom phooj ywg, tus qaib no kuv yuav muag li cag na. Yog leej twg nyiam no ho hais rau kuv paub thiab. Tus qaib no ntaus tau poj tib si, cuab tau tib si na, seej kawg nkaus na. Peb cuab tau coob kawg nkaus li lawm. Thawj tus qaib txuam kuv pom tus no mas thiaj li cuab tau xwb na. Cov pom ib tiag tiag na. Ua li xwb na foom ib tsoom phooj ywg sawv daws noj qab nyob zoo. Mam sib ntsib dua rau lwm lub video tom ntej na. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo nhé.